Gornel i dîm dan un ar hugain St Mirren. Yn fer. McPherson ar ergyd yn isel ac mi ddath hi oddi ar gris coch yn erbyn y pren. Dwi'n am mae Macintosh gath y cyffyrddiad ola. Tolit. O'r hediad crig ynddo fe lawr yr asged. Redmond! Y dreigiau ar y blaen y munud gynta'r ail hanner. Gwaith rhagorol gan Tolit ar yr asged chwith. Ac yna Redmond oddi ar yr amddiffynwr i gefn yr rhwyd. Chambers yn dod o hyd i Tolit. O, Tolit heibio i Grant mor rwydd. Oedd na drosedd yn fyna. Oedd y drosedd gan McPherson. Cic o'r smotyn i'r dreigiau yn erbyn ebolion St Mirren. Macintosh yn hyderus ac yn curo Linnes yn rwydd. Dwy ddim i'r crysau cochion. Henderson. Cic a chwrs i Joshua Jack. Codi ben, torri tu fewn ac yn canfod Henderson. Symudiad bach da gan i ieuenctid St Mirren ac maen nhw nôl yn y gêm ar ôl 68 o funudau. Henderson a Jameson yn cyfuno. Tolit ar cyffyrddiad yn dod o hyd i Chambers ac yn ei derbyn un ôl. Mae Tolit wedi bod yn ddrynen yn yslys St Mirren drwy gydol y gêm. Mae wedi dod o hyd i Redmond. Y bêl yn cael ei chodi ac i gefn y rhwyd gan Leighton Macintosh. Ail gol yr Albanwr, trydydd Wrecsam a buddigoliaeth gyntaf Dean Keats yn ei ail gyfnod fel rheolwr y dreigiau yn saff wedyn ni. Cyfle felly i ebolion St Mirren wrth ymosod. Henderson digonedd o le lawr yr asged lle. Arbediad campus gan Rob Leighton. Redmond i gymryd y gig gornel. Reit ar peniad oddi ar y linell. Mi ddaw i nôl at Redmond. Macintosh! O, na chi ffordd i sgorio. Na! O'n i'n mynd i weid i fod wedi sgorio hat-trick mewn stael. Ond yn anffodus, mi roedd e'n cam sefyll. Tolit. Matt Jones. Ddyliodd am ergydio. Nôl at Tolit. Mae'n y gymorth i'r chwydd reit si yno. Ond nôl at Matt Jones. Tolit. Tolit yn dawsio ac yn canfod cefn y rhwyd. A dim mwy na'i heiddiant. Mae Ben Tolit wedi cael gêm i'w chofio ac yn ei chwroni gyda Pedwaredd Wrecsam. We gave one or two of the debuts and helped with their development. First off, the youngsters side, the pros that were out there, as I said, wasn't good enough performance off them, and then there was a reaction second half, and I thought everybody stepped up to the plate.